peb tuaj thiab na. Hnub no peb tuaj lam hlwb na. Peb tuaj mus pem roob na. Coj nej mus saib Thooj Hais Him na, Thooj Hais Him xeev Xias Khuam na. Tag nrho peb xeev Xias Khuam no ces muaj qhov no thiab yog qhov zoo nkauj uas neeg nkauj ncig heev tshaj plaws xwb na. Niam kuv xis yog tus lawv qab tshaj plaws tom na. Tus niam kuv xis no. Tsom ntau them nyiaj. Twb tau nyiaj tsom ntau them nyiaj. Pov tim sab los cas. Nws lam dag, nws mas xav tawm nrog wb tshaj plaws ntsia. Puas tab neb twb tias neb tsis au kuv los yog, neb kov tag na. Koj ntev li ntev koj na. Neb tsis au niam kuv xis lawm na. Peb tos koj muaj ib xuab moos dua. Peb tab tom yuav tawm tuaj ntag, tsuas mej li koj laib lawv qab lawm. Hnub no mas cov hav yom no ntsuab xiab zoo nkauj na. Tshuav ib tsob tes, tshuav ib tsob tes. Pais lawm na. Ib lub pas dej puv nkaus. Tub no tsis tau pom as. Hlob lub no tsis tau pom li na, los nyob xeev Khuam tuaj tom tsev tuaj xya yim lav xwb thiab tab sis tsis tau pom li na. Coj nej mus saib rawv zeb na. Kuj muaj neeg txawv teb chaws los yog neeg Nplog kwv tij sawv daws tuaj ncig ua si thiab na. Lub caij no kuj teev teev dej lawm thiab rau qhov lub caij ntuj nag. Chaw zoo nkauj tas zog li thiab na. Thiab rawv zeb kuj muaj txij ntawm qhov no los mus rau sab tim no xwb na. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ib txhia nej yeej pom tag lawm thiab. Tab sis kuj yog tias ib txhia tsis tau pom thiab. Rawv zeb no thaum ub sib tua na, thaum ub sib tua ces ntshe lawv tso npoos tej, cov txhais npoos tej tawm tuaj raug los yog ua li cas kuv kuj tsis paub thiab, tab sis kuj yog tawg tas li no lawm, raws li kuv xav kev kuj yog li ntawd thiab na. Tom no kuj yog lub rawv zeb uas loj tshaj plaws hauv uas cov rawv zeb hauv xeev no na, kuj yog lub loj tshaj plaws no. Tuaj qhov no thaij pob pim rau nej saib na, tab tom muaj ib co lawv los tuaj taij duab no. Chaw zoo nkauj kawg nkaus, peb hnub no nroj tsuag ntsuab ntsuab zoo nkauj lawm na. Nyob yog tab tom peb nqis pem no rau sab tid na, peb kuj tias tshav tshav kub thiab, nqa txiv puv luj thiab nqa ris tsho thiab na. Lawv tuaj thaij duab thiab ces nqa ris tsho thiab kuj tias hnyav thiab peb kuj tias mus nrhiav chaw zaum so tso, rau qhov kub kub thiab na, tshav kub kub thiab ces peb kuj mus no rau nrad lawm. Sab tim no kuj muaj ib co rawv zeb ntau tas zog na. Ho nyob rau sab no ces kuj yog hais tias nyob tim lub qhov tsua, lawv tias qhov tsua pob zeb na. Tab tom tias peb npaj na, peb npaj pua chaw zaum nyob ua si, rau qhov tias huab niam huab txiv nkawd los kuj tuaj thiab. Kuv mas yog huab txiv hauv movie, xab huab niam huab txiv yog ob tug tsov na. Ho kuv tus niam tsev no, peb los zaum na, kuj yog tias hnub no kuj yog ib hnub muaj pum kaj zoo thiab. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ua si lom zem tshaj plaws li na, peb coob coob na. Los peb hauv pem xij na, txias txias, nyuam qhuav txog tab sis laj laj siab na, laj laj nqag tab sis yog qhov nqhis ua ntej ces muab haus ua ntej. Qhov no yog qhov yuav maj haus tshaj plaws li na. Tuaj txog tam no tsis muaj khob ces muab cov no txiav ua khob xwb na. Cov tau nab dwm no txiav na, tsis nco qab nqa khob lawm. Cov tau nab dwm me no muab txiav ua khob xwb. Cov ntawd, cov dab tsi? Cov khawb ntawd, cov khawb pob txha nkaus nyob zaj tod. Hliv hau, nej hliv cov koj hau. Roob hav zoo nkauj tiag a. Nyom ntsuab xiab li no xwb na. Tab tom uas thaij duab ua si na. Luag ntxhi xwb na, zoo nkauj tiag tiag li na. Ho tus thaij tam no yog tus no na. Thaum nyob hauv uas movie mas sib cav sib ceg kawg, tab tuaj no ces luag ntxhi ib yam nkaus xwb na. Teeb tham hais mas. Tom nkawd thaij duab na. Txawj teeb tham tas tas li. Lub kaus mom nyob lub yias puag pem roob los xyov qhov twg, peb hnov lawv tham. Thaij los mas. Kuv tus ntxhais na, ntxhais movie na, saib nws hauv pem xij tag nws no. Zoo nkauj heev na. Hnub no nws coj txiv qhwv ntsej no thiab, no yog niam khuv xim thiab. Hnub no peb zoo nkauj txhua tus na. Tsis laus heev li hauv nees na. Hauv nees peb ua cov laus laus, peb laus laus xwb. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ua si os cov phooj ywg txhua tus. Lom zem kawg na, chaw ua si zoo nkauj tshaj plaws li. Niam khuv xim, koj yuav hnav koj nyuag Hmoob los? Puas yog? Sab sab. Koj thiaj pab paws los? Hnub no nws rov qab nyiam nws tus kheej na. Tab sis hnub no nws yeej zoo nkauj tiag na. Tab sis wb kuj zoo ib yam thiab xwb os. Kuv zoo tshaj na. Yog kuv lam nplos plaub muag li nws na, tej zaum kuv tseem zoo dua nws na. Lam na, kuv zoo tshaj na. Yog, nws yeej zoo dua vim tias nws tseem tsis muaj txiv na, nws hluas hluas na. Coob kawg nkaus li na. Tam sim no neeg coob, hnub no kuj yog ib hnub uas neeg coob coob tuaj ua si na. Koj hais tsis niam laus Huab? Niam laus Huab kov xov tooj no tsis hnov koj hais lus puas yog? Seb nws noob kaus mom, noob kaus mom tseem muab coj los khuam ntawd caj pas thiab, muab txoj hlua rau sab nraud thiab lauj. Khuam no thiaj li mos. Tseem muab lub thuam no thaij duab heev tiag tiag, thaij duab lub hnyav tiag tiag li na. Na, kuv tus txiv mas thaij mas siv lub maib no muaj ceem tiag tiag li na, ho niam kuv txiv kuj thaij zoo nkauj tiag tiag. Tsau tsau. Thaij kiag. Haib tag tag li na, haib tag tag li na tam sim no na. Siv lub maib hnyav no thaij duab na, sab tas. Ua, niam kuv txiv lom zem tiag tiag, lub tug nrog niam kuv txiv mas yog tug neeg los lom zem. Ntses nws ua thaj duab, nws yog tus neeg nyiam nyiam thaij duab na, zoo nkauj heev na. Hnub no leej twg leej twg nrog peb ua si mas lom zem lauj. Tsis muab rau kuv tsheej rau kuv tuav tsis tau koob zoo. Nqos kiag lub xov tooj. Ib pliag ua thaij thaum twg, thaij thaum twg na nws lub phub thij txaus ces nws tsum na nws ntshai na. Zoo nkauj na. Los, ua kuv xav tias ib pliag lub hnub ib nyuag poob zog na mas koj thaij duab laib tshiab tshaj no li na. Cuag dav las xwb na. Lub caij no kuj yog tias hauv no kuj tau tej taum dej li no na. Tej qab taum dej li no kuj yog tias muaj muaj cov nroj dej nyob hauv no thiab. Zoo nkauj li no na, leej twg tsis tau pom no tuaj saib los yeej tau tib si. Lub caij no nyom ntsuab xwb xiab zoo nkauj tas zog li lawm na. Nej yog tsoom phooj ywg sawv daws na, qhov no yog ntawm lub tiaj Rhawv Zeb ntawd na. Zoo nkauj li nej pom no, lub caij no los kuj yog lub caij uas nplooj xyoob nplooj ntoo hlav ntsuab xwb xiab xwb, yeej zoo kawg nkaus li. Yog nej leej twg tuaj txog rau Xeev Khuam ces yeej kawg tuaj ntawm lub tiaj Rhawv Zeb ntawm no xwb, kuj yog zoo li nej pom no xwb thiab, tab sis tsis paub tias nws yog pes tsawg xyoo pes tsawg tiam los lawm na. Kuj yog cov pob zeb tab sis ua lub kub li tej no. Yeej tsis muaj leej twg paub hais tias yog uas leej twg ua tus puab thiab tus neeg puab ntawm no yog uas yog tus neeg zoo li cas thiab luaj li cas puab na, cas ho tau cov hub zeb loj ua luaj no thiab. Kuj tsis yog hais tias rho xi mas puab thiab, kuj yog pob zeb xuas xuas xwb thiab na. Thaij rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej tau saib hais tias tej no yeej yog lawv hais tias mus mos laj doo looj no na. Ib txwm ntuj tsim teb raug muaj los. Sab poj tim qhov dub dub poj tim yog lub qhov tsua pob zeb na, lub qhov tsua tid kuj yog ib lub qhov tsua sawv daws mus teev hawm thiab mus xauj mus saib na. Qhov no rau pob saum no kuj yog muaj ib co rhawv zeb nyob saud li kuv thaij rau nej saib ua ntej ntawd thiab. Nej tab tom peb tus neeg ej huab uas niam Pw Xim tau Hmoob lawm na, ho tus neeg ej huab uas tus me nyuam Theej Nqi no ces ob tug no hu huab tib si na, xeem Muaj Lauj na. Kuj yog hnub no muaj a loos tshaj plaws na, luag li luag thiab zoo siab tshaj plaws vim yog tias tuaj lam hlwb rau pob tom rhawv zeb no. Thaum hnav Hmoob no kuj yog ib tug neeg lawm thiab na, yog nej tsis ntsia khav nej kuj tsis paub thiab yom. Thaum kuv hnav Hmoob ces kuv zoo kiag nyeem coob na. Pais rau khau tawv zoo nkauj. Ok. Nkawd kuj yuav mus thaij duab ua si rau pob tom no na. Kuv tus me ntxhais hnav Hmoob lawm na. Pom nkawd hnav Hmoob ces xav hnav Hmoob ces muab kab nyuag Hmoob kho rau hnav ces mus thaij duab lawm ntag na. Hmoob zoo li no na, tus neeg ej huab me no na. Twb muab hle tas. Kuv yog niam Nkauj Ntsuab na, niam Nkauj Ntsuab peb pab pawg xwb. Niam Nkauj Ntsuab nqa tej lab tsev no pawg lug. Niam Nkauj Ntsuab, niam Nkauj Ntsuab zem zem tom pob tw. Koj cov paj ntaub, koj paj ntaub qwj los zoo nkauj tas tas yom, nyob no yom.